Hello friends, once again apnan sob ke mola channel ko welcome kuri ase. Ajikali apnan sob huni thakibo e-Shram card tu ki ase aro kun hi e-Shram card karne apply kuribole pari ase. Etia apnahan major te kunuba e-Shram card karne registration napari kena aro card download kuribole napari kena thaka khan karne kinika e-Shram card karne online registration kuribo aro kura sat sat kinika e-Shram card tu download kuribo. Etu tu hoile apna la hat te mobile hi ase koile nija ghor te buhi kena etu bi free of cost te banabole pari ase. Tu apna hi alop time dibi aro moi laga video ke follow kuribi. Etu process nakura age te first of all apna la hat te tinta documents thakibo lage. Number one te Aadhaar link mobile number ekta thakibo lage. Two te apna laga bank account details thakibo lage. Aro number third te Aadhaar card thakibo lage. Etu tinta documents prai mohan etu online registration tu pari ase. Etia moi la video ko full nasa age te apna moi laga channel te first time ahi ase koile morom para moi laga channel ke subscribe kuribi aro etu video ke like, share, comments kuribole request kuri ase. Etia time waste nakuri kena sida mohan tutorial video ke sai jabo. To mohan etia start kuri jabo. To first te Google te jai kena Google te searching bar te e-Shram, just type e-Shram koina mohan etia to search kuribo. Search kurise koile mohan ke interface enaka ekta ahibo. To yate self registration dikhi kena ase. To tate click kuribo lage. Tate click kurise koile to yate mohan ke Aadhaar link mobile number mangibo, to tate dibi, etu piche te captcha to, captcha likhibole jaga te likhibi. Etu piche te niche te duita option dikhi na ase, to tate no, no ke click kuribi. Etu click kura piche te send OTP ke dababi. Send OTP ke daba piche te etia niju mobile number te ekta text, through text ekta OTP ahibo, to OTP likhibi tate. OTP likha piche te mohan niche te submit kurina dikhi kena ase, to tate dababo lage. Etia enaka daba piche te mohan ke interface enaka ekta ahibo, yate mohan Aadhaar number dibo lage. Mohan 16 digit Aadhaar number likhibi, etu piche te captcha likhibi. To terms and condition ke agree kuribi, etu piche te submit ke dababi. Submit ke dabaise koile to aro mohan ke aro 1 second mohan laga mobile ekta OTP ahibo. Etu OTP tu likhibi, likha piche te validate ke dababi. Dabaise koile to etia apna la Aadhaar card te ki information di kena ase, etu bhal para dekhai jabo. To mohan etu agree kuribo lage, etu piche continue to enter others details koi mohan ke click kuribo. Etu piche mohan laga details khan enter kuribole mohan ke enaka dekhabo. To bhal para sai kena mohan enter kuribo lage. Next te yate nominee details, mohan kun tu thalibole mon ase nominee karne, etu laga details bhal para yate likhibi. Etu piche te next te guardian laga naam aro guardian address aro guardian date of birth khan mangibo, etu bhal para dibi. Etu piche te save and continue ke click kuribo. Click kura piche te mohan ke aro mohan laga current address aro permanent address manga interface enaka ahi jabo. To bhal para mohan sai kena etu bhal para fill up kuribo lage. Fill up kura piche te mohan niche te jai kena save and continue ke mohan click kuribo. Click kurise koile mohan ke etia education qualification manga interface enaka ahi jabo. To mohan yate niju qualification ki ase etu bhal para mohan fill up kuri kena aro niju monthly income ki ase etu submit kuri dibo lage. Etu piche te mohan ke etia apni ki primary occupation kuri ase etu ahibo. To mohan yate searching bar te search kuri kena niju occupation tu mohan fill up kuribo. Fill up kura piche te niche te scroll down kuribo. Scroll down kuri kena mohan save and continue ke dababo. Save and continue ke dabaise koile mohan ke aro bi bank details, mohan laga bank account details manga interface enaka ahi jabo. To mohan yate bank account details to bhal para fill up kuribi, etu piche te save and continue ke dababo. Dabaise koile to from beginning etia tak mohan ki fill up kuri ase etu bhal para apna ke enaka dekhai dibo. To etu bhal para check kura piche te mohan yate undertaking ke click kuribo. Click kura piche te mohan submit ke dababo. Submit ke dabaise koile to etia e-Shram card te apni laga photo aro apna laga naam khan kinaka appear kuribo etu bhal para dekhai dibo. Etu piche te mohan download UAN card te dababo lage. Ena hoise koile to slowly slowly apna la mobile te etu card to download hoi jabo. Download howa pichete niche te complete registration ase, etu tate scroll down kurina yate click kuribo. Etu click kura pichete etia toh mobile te apna laga card tu download hoina thakibo. To mobile sida back kuri kena etia file manager ke jabo. File manager ke click kura pichete etia download dikhi ase, to download ke click kuribi. Download ke click kura pichete documents te jabi. Documents te jaise koile toh enaka apna la mobile te UAN card koina dikhibo, to tate click kurina open kuribi. Etia tu etu tu apna laga e-Shram card ase. To etu tu moikhan niju ghor te nohoile computer center te jai kena moikhan print out kuri kena moikhan laga kam karne use kuribo pare koina yate aji viewers khan ke moikhan laga e-Shram card tu kinaka registration, online registration kuribo, aro online registration kura sat sat moikhan etu tu card tu kinaka download kuribo, aro download kuri na print out kuri na moikhan la kam karne kinaka thuribo koina apna khan sob ke etu through this video share kuri di ase. Kiman jun etu video ke saise, apna khan sob ke khushi pa etu janai di ase. Thank you for watching my video and see you all in my next video.